kita dengan suatu sikap dan cadangan daripada saudara kita yang kalau yang dimuat oleh media massa dikenal dengan nama Sayyid Azmi Al-Habsyi, yang menghimbau kepada masyarakat setempat agar dengan kita memberikan sokongan dan dukungan untuk kita membuang sebagian daripada pahala-pahala kita, untuk kita membuang sebagian daripada ibadah dan kebaikan kita, karena sudah jadi beban betul kepada pundak kita karena terlampau banyaknya kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Maka dengan kita diajak untuk mengurangi beban ibadah dan juga dengan beban pahala yang kita miliki dengan cara menyantuni anjing, menyentuh anjing, dekat dengan anjing, bersahabat dengan anjing, pekerjaan orang yang tidak ada kerjaan, sikap orang yang nganggur. Maka usaha atau juga dengan upaya untuk mengajak orang ramai kepada program yang semacam itu satu perkara yang bijak. Itu cara orang yang sudah krisis daripada idea ataupun juga daripada pandangan yang sehat. Bagaimana dengan kita diajak untuk melakukan sesuatu yang dengan baginda Nabi tidak pernah mengajak kita dan memertabatkan, berupaya untuk memertabatkan sesuatu lebih daripada tepat atau juga posisi dan kedudukannya. Kita tidak diperintahkan untuk memusuhi anjing, tapi dalam waktu yang sama kita juga tidak disuruh untuk menyantuninya, menyayanginya, menyentuhnya sebagaimana yang direncanakan dan sudah terlaksana dengan mendapatkan sambutan sejumlah tidak kurang daripada 1.400 orang yang bersalaman barangkali, yang memeluk, yang mengusap dan juga yang menyayanginya. Jadi kita tengok daripada sudut atau daripada pandangan ahli hukum. Anjing itu sebenarnya sebagaimana sebutkan di dalam hadis adalah salah satu daripada umat. Tapi kita bersabda kalau bukan kena mengingat anjing itu sebagai salah satu daripada umat, atau maksud daripada hadis ada di antara daripada umat manusia yang dirubah Allah menjadi kepada anjing. Maka kalau tidak mengingat perkara tersebut, nanti kita perintahkan kepada umat manusia atau kepada kita secara khusus untuk kita membunuhnya. Tapi selepas itu perintah untuk membunuh anjing itu dicampur atau juga mansuh, sehingga Nabi sudah hanya memerintahkan kepada kita untuk kita membunuh al-aswadal bahim, yang berbulu hitam gelap. Kenapa ya Rasulullah? Sebab itu syaitan, sabda Nabi. Hadis yang kedua, dari sejumlah sekian anjing yang harganya mahal, yang harganya murah, cantik, pandai, cerdik, cerdas, hebat, patuh, setia, tidak ada satupun daripada jenis-jenis anjing yang akan bakal masuk surga nanti pada hari kiamat kecuali satu, anjingnya Ahlul Kahfi yang disebut dengan Khidmir. Itu saja satu-satunya anjing yang akan masuk surga nanti pada hari kiamat. Sementara yatim-yatim piatu sejumlah bilangan tidak terhitung ramainya di negara kita, baginda bagi garanti dan jaminan surga kepada orang-orang yang menyantuni, yang mengusap, yang menyayangi dan memberikan balas kesan kepada mereka. Kenapa tidak seeloknya berkempen untuk kita menyantuni anak yatim, atau juga untuk kita menyantuni warga emas, atau juga untuk kita menyantuni orang-orang lemah, orang-orang miskin. Dan betapa banyak. Takkan kepada makhluk, kita tidak katakan makhluk yang paling hina-hina, tapi makhluk yang najasanya mughalladhah, lebih kotor daripada tai najis, lebih kotor daripada kencing, lebih kotor daripada darah, lebih kotor daripada muntah. Itu semuanya daripada jenis-jenis najis. Kalau secara logiknya lebih elok kita
mendekatkan diri kepada dengan seumpama darah, masukkan tangan ke dalam darah, masukkan tangan ke dalam najis, masukkan tangan ke dalam kencing, tak kencing itu dicium-cium atau diusap-usap itu seperti apa, daripada dengan kita diajak untuk menyantuni anjing yang batasannya muka Allah. Yang paling tidak dengan kita dituntut dan diwajibkan untuk membasuh anggota tubuh kita 7 kali, salah satunya dengan tanah. Kita punya waktu banyak kapan? Sampai dengan kita menyibukkan diri kita untuk kita mencuci tangan sampai 7 kali, salah satunya dengan tanah. Memangnya kita punya ibadah lebih. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, "Man tanakal bal ilakal basaidin aw hirasatin." Barang siapa memelihara anjing selain daripada anjing buruan, selain daripada anjing polis untuk keamanan, maka akan berkurang daripada pahalanya pada tiap hari 1 qirat. Qirat itu besarnya sebesar gunung Uhud. Jadi dengan Said Azmi tadi itu kelebihan pahala kan? Kelebihan ibadah kan? Kelebihan taat kan? Kelebihan kebaikan kan? Sehingga dengan kebaikan nak dibuang-buang dengan menyantuni anjing. Ini hadis. Yang berikutnya, ya Allah ya Arhamar Rahimin, kenapa dengan kita berkumpul di masjid? Kenapa dengan kita mencari dan mengambil peluang waktu berkumpul di majlis-majlis ilmu? Kenapa juga dengan kita mencari majlis-majlis zikir? Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana. Karena dengan kita inginkan rahmah, maghfirah, dan juga dengan tumpuan dan kebersamaan daripada para malaikat. Agar dengan kita disertai, dikunjungi, didatangi oleh para malaikat-malaikat Allah. Agar dengan kita mendapatkan keampunan dosa dan juga mendapatkan ketenangan dan ketentraman jiwa. Agar dengan kita disebut dan dibangga-banggakan Allah di kalangan para malaikat-malaikatnya. Majlis menyantuni anjing justru itu akan membuat para malaikat akan jauh daripada kita. Jadi kalau saya sebut bodoh orang yang menganjurkannya itu pada permuaannya kita akan terperanjat. Tapi kalau kita sebutkan hadis-hadis yang tadi itu, kita diajak kepada benda apa? Kita diajak kepada benda bodoh sebenarnya. Bodoh macam mana? Untuk mengurangkan pahala kita, untuk menjauhkan para malaikat daripada kita, untuk menyibukkan kita dengan mencuci, membasuh tangan anggota sentuhan daripada badan yang disentuh oleh anjing. Kalau salah satunya lembab dan basah, membasuhnya 7 kali, salah satunya dengan tanah. Itu kan menyibukkan diri. Nabi kita bersabda, min husni islamil mar'i, daripada tanda kualiti iman Islam seseorang meninggalkan perkara-perkara yang tidak perlu, tarkuhu ma la ya'ni, meninggalkan perkara-perkara tidak penting. Dari sudut mana kepentingannya, dari sudut mana keperluannya, daripada sudut mana kebenarannya, dari sudut mana kecantikannya. Supaya masyarakat Melayu jangan lagi takut dengan anjing. Sebab kita kalau sebut anjing takut, itu fitrah. Itu fitrah. Sebagaimana kita takut dengan ular, sebagaimana kita takut dengan harimau. Apakah kalau pada waktu kita takut dengan harimau, terus dengan kita berteman dengan harimau? Kalau kita takut dengan ular, maka kita berkempet agar dengan kita memelihara dan menemani ular. Kalau dengan kita takut dengan syaitan, maka kita ajak syaitan untuk berteman dengan kita. Kurang asal. Cukup macam tu, supaya jangan ditanyakan kembali tentang campaign upaya program menyantuni anjing. Sebagaimana saya katakan tadi, satu hadis baginda Nabi kita ada janjian dengan malaikat. Jadi semacam mana? Malaikat Jibril akan menyampaikan wahyu Allah Jalla wa'ala. Nabi kita tunggu. Ternyata dengan malaikat Jibril tidak kunjung datang. Beberapa hari atau beberapa waktu kemudian, setelah malaikat Jibril datang, Nabi kita tanyakan sudah janjian nak datang menyampaikan wahyu, tapi kenapa Jibril tidak kunjung datang? Jadi kata malaikat Jibril menjawab, innana ma'asyiral malaikati la nadkhulu baitan biha kalbun aw surah. Kami para malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah yang di dalamnya itu terdapat anjing atau patung atau berhala.
Beranak itu macam mana? Mungkin seperti patung kucing, atau juga kambing, ataupun juga ular, tiap makhluk yang bernyawa. Apakah itu dibuat daripada besi, diukir daripada tanah, dibuat daripada tanah, diukir daripada jati, diukir daripada kayu, daripada timah, daripada tembaga, daripada apa saja yang bentuknya menyerupai binatang-binatang yang hidup yang bernyawa, itu akan menghalang para malaikat masuk ke dalam rumah kita. Berarti upaya yang tadi itu sedikit demi sedikit untuk menjauhkan kita daripada agama, jauhkan kita daripada para malaikat-malaikat Allah Jalla wa'ala. Jadi tidak ada logiknya, tidak ada rasionalnya langsung kalau pada saat dengan kita diajak untuk bersama anjing, menyatuni anjing. Sebab kalau memang itu yang kita targetkan sebagai tanda rasa kasih sayang kita kepada binatang, kita tidak hanya disuruh untuk menyantuni anjing atau memberikan balas kasihan. Justru tuntutan tersebut itu kepada semua binatang. Cerita wanita pelacur yang memberi minum kepada seekor anjing, itu kita tahu asbab karena memberi minum itu dalam keadaan emergensi, dia dalam keadaan haus, dia dalam keadaan dahaga, terus kita bagi makan, terus kita bagi minum. Silakan saja, sangat besar sekali pahalanya. Sebagaimana dikatakan oleh ulama, memberikan segelas air minum, secopak air kepada satu ekor anjing balasannya surga. Bagaimana kalau kita memberi minum kepada orang-orang yang beriman, kepada muslimin dan muslimat, tapi kita bersabda yang bagi minum kepada orang yang kehausan akan Allah bagikan minuman yang tertutup al-makhtum nanti daripada telaga Kausar. Yang memberi makan kepada orang yang kelaparan, Allah akan berikan kepadanya buah-buahan nanti di dalam surga. Itu dalam keadaan emergensi. Tapi bagaimana dengan anjing secara khusus? Memang